10 сентябрь бөтә дөньяла укырдар көне билдәләнә. Шуңайдан бүген насар күрүсләргә Өфөлә һәм республикала нинди шарттар булдырылу турында һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Сибай дәүләт театр концерт берләшмәһе ярсыһы, үзешмәкәр композитор Азат Искожин. Һаумыгыз, Азат. Һаумыгыз. Һеҙ ихлас күңелдән студияла сәламләйбез. Без һеҙҙе Сибай ҡалаһында йәшәп ижад иткән, йырҙар яҙған һәм башҡарған ижадсы булараҡ таныйбыҙ һәм яңыраҡ һеҙҙең Өфөгә инеүегеҙ тураһында ишеттек. Өфөнөң мөхите тартамы һеҙҙе? Был планда Алла бирһә тиҙҙән хыял тормошҡа ашыр тигән теләктәмен үҙемдә. Өфөлә бит инде мөмкинселектәр ҙә күп, шуға үҫешергә лә кәрәк, яйлап күсергә уйлайым. Һеҙ Өфөгә ҡайтаһығыҙ тиһәк тә була, сөнки һеҙ бында Өфөлә уҡығанһығыҙ, шулай бит, интернатта. 2003 йылда бында беҙҙең махсус мәктәп бар бит инде, 28-нсе һуҡырҙар һәм насар күреүселәр өсөн булдырылған. Шунда уҡырға тура килде. Һуңынан Сибайға нисек барып эләктегеҙ? Бында уҡығандан һуң, 2014 йылда ошо мәктәпте тамамлағандан һуң, ҡайҙалыр белем алырға кәрәк бит инде. Беҙҙе алдан әҙерләйҙәр ине. Һеҙгә артабан әҙер булырға кәрәк. Үҙегеҙгә ҡайҙа уҡырға бараһығыҙ, уйланырға ваҡыт әҙ генә ҡала, тиҙ генә килеп итә лә ҡуя, уҡыу. Шунан һуң инде мин һайланым ошо сәнғәт юлын һәм Сибай сәнғәт колледжының вокал бүлегенә уҡырға индем инде. Был осраҡлы түгел, шулай бит, сөнки һеҙ интернатта уҡыған саҡта уҡ музыкаль донъя менән таныш булғанһығыҙ. Ошо хаҡта ла һөйләп китһәгеҙ. Бында беҙҙең интернатта уҡығанда Нариман Сабитов исемендәге беренсе һанлы музыка мәктәбенең филиалы эшләй ине һәм унда ла беҙҙе уҡыталар ине, шулай уҡ күрмәгән уҡытыусылар, ҙур тәжрибәле уҡытыусылар уҡыттылар инде. Шунан мине инде тәрбиәсебеҙ Флүзә Гаязовна шунда алып килде инде музыка мәктәбенә. Әйҙә һин барып ҡара, һин бит йырлайһың тип әйттеләр элек дип. Беҙгә уҡырға килгәндә шайтып аңлатҡайнылар. Тегәс барғандан һуң ритм тикшереп ҡаранылар һәм мин унда баян бүлегенә уҡырға индем. 5 йыл уҡығандан һуң ҡулыма ҡағыҙ алдым, музыка мәктәбен бөттөм тигән. Шунан һуң инде беҙҙә беренсе йыл үткәс, билдәле бөйөк композиторыбыҙ Низамдинов Салауат Әхмәҙи улы сольфеджио, теория, гармония буйынса балаларҙы өйрәтергә килгәндә, унда ла мин үҙемде барып һынап ҡарарға булдым, үҙем турала әйттем. Шунан кире уйланым да, юҡ, миңә музыка кәрәкмәй, мин сәнғәт буйынса бармайым тигәндән һуң әрлән инде. Әгәр дә талантлыраҡ кешеләр әйтһә, бер хәл, бында һин үҙеңдең талантың була тороп уялмайһыңмы, сәнғәт буйынса бармайым тип әйтергә тигәндән һуң мин аның менән бер йылдарым шөғөлләнергә тура килде. Үҙенең тәжрибәләре менән уртаҡлашты инде. Ошондай һынауҙар, төрлө осраҡтар булыуы, ихтимал, шуларға әҙер булырға тейешһең, үҙемде күрмәйем тип, йәлләтеп ултырырға хаҡың юҡ тип әйтте инде. Шул мин һәм иҫемдә, һәм шунан һуң мин һөйө уянды музыкаға. Һеҙ үҙегеҙ көйҙәр ижад итәһегеҙ? Шунан һуң инде Сибай сәнғәт колледжына уҡырға килгәндә, инде шиғырҙар, төрлө шиғырҙарҙы уҡыйным. Мин иҫләйем беренсе Гөлнур Ҡыуатованың «Умырзая» тигән шиғырын яттан беләйнем, скуплетында. Шунан үҙемде аңламай ҡалдым, ҡапыл көй тыуҙы инде. Шунан һуң ул йырҙы тәҡдим иттем үҙешмәкәр йырсы Гөлфиә Хәләфетдиноваға инде. Ул йырлағандан һуң кешеләр баһалайҙар бит инде, халыҡ. Шунан һуң инде артабан йыр яҙа башланым. Һеҙҙе нимә илһамландыра? Бына нисек шиғырҙарҙы һайлайһығыҙ, кемдәр менән эшләйһегеҙ? Ул ҡыҙыҡ хәл булды инде. Хаҡмаров Насип минең ағайым булып сыҡты бит инде. Сибай сәнғәт колледжында уҡығанда унан танышҡайныҡ. Мин уға әйттем инде. Мына мин күберәк минең башта көйгөлә кешеләр киреһенсә яҙалар бит инде. Шиғырға йыр яҙалар. Ә минең иң беренсе көй тыуа ине. Шунан яраҡлы шиғыр эҙләйһегеҙ. Шунан яраҡлы шиғыр эҙләйһең. Ә был осраҡта Насип ағай ул теге йырҙы аңлаған кеше булғас, музыканы аңлаған кеше ул кәлипләштереп шиғыр яҙа ине. Беҙҙең Тәүгеровыҙ йәнтешем йәнтешкәйем тип башланып китте инде. Тыуған ауылыбыҙға арнап яҙҙык. Һуңынан инде мин аңлап ҡалдым, улай булырға тейеш түгел. Минән кешеләр ҙә көләләр ине. Улай булмай бит, киреһенсә эшләйҙәр тип. Шунан шиғырҙарҙы алам да төрлө кешеләрҙән дә тора икән, ул аңлап ҡалдым. Һәйбәт кешеләрҙең шиғыры уҡығанда уҡ йыр килеп тыуа, һиҙелмәй ҙә ҡала. Көй һымаҡ. Йырсылар, кемдәр һеҙҙең йырҙарығыҙҙы башҡара? Йырсылар миңә һуңғы ваҡыт күп сығалар, үҙҙәре мөрәжәғәт ителәр. Мына
балалар өсөн хәзер йырдар һирәгәйде тигәстәр балаларга йырдар иҗаттырга туры килә. Сибай концерт театр берекме артистлары башкара, шуннан инде Равил Агай Харрасов, Миңзифа Паискужна, Артур Туктагылов кебек һәм башка артистларны Искәндәр Газизовка яңгырак йыр яҙырға туры килде. Шулай бәйләп һәүтемсә генә. Һеҙҙең үҙегеҙҙең концертығыҙ да булғайны Сибай ҡалаһында, шулай бит? 2 йыл элек концертым булғайны, йондоҙҙар атылғанда тип быны Рәмил Тусин эшләгәйне инде. Беҙ дә эшләгәндә үҙе режиссер булараҡ, үҙе музыка яғынан да ҡуйыусы булараҡ эшләгәйне. Шулай һеҙҙең йырҙарығыҙҙы башҡарыусы булараҡ та уны беләбеҙ, шулай бит? Унда мин үҙемдә йыр башҡарыусы булараҡ ҡатнаштым инде ул концертта. Хәҙер менә быйыл тағын да беҙ эшләргә йыйынабыҙ бит инде. Тағы ла бер концерт көтөлә һеҙҙең? Тағын да бер концерт көтөлә. Алла бирһә, 21 ноябрь көнгә Күңел нуры яҡты ғаләм тип атала. Был идеяны инде Гөлнур Ҡыуатова тәҡдим иткәйне. Мин башта ризалашмағайным. Мин уйлағанса булманы. Беҙҙең филармониябыҙҙың художество етәксеһе Альмира Ҡыуатова даталарҙы билдәләп эшләп тә ҡуйған инде. Тимәк, бында башҡа артҡа китергә юл юҡ. Дедлайн һеҙгә билдәләнде, үтергә тейешегеҙ. Тимәк, Сибайҙа буламы, Өфөләме? Был Өфөлә, Кустарный 17-лә, Атайсал мәҙәни үҙәгендә. Бында мин үҙем йыр яҙыусы булараҡ ҡатнашам. Ә күберәк инде йырҙарымды ошо Сибай концерт театр берекме артисттары һәм яҡташтарым килә. Янсура районынан да ҡатнашыусылар буласаҡ. Һәм күберәк иң ҡыҙығы бында балалар күберәк ҡатнашасаҡтар. Балалар өсөн йырҙар. Яҙылған йырҙар менән һәм ҡурай өсөн яҙылған, скрипка өсөн яҙылған әйберҙәр яңғыраясаҡ. Бына тыңлап ултырам, һеҙ үҙегеҙҙе композитор тип билдәләмәйһегеҙ, йыр яҙыусы тип әйтәһегеҙ. Эйе. Ни өсөн шулай? Үҙегеҙгә талап юғарымы? Бының өсөн композитормын тип ғорурланып әйтер өсөн күп әйберҙәр эшләргә кәрәк. Бының өсөн булырға тейеш ҙур әйберҙәр тип уйлайым. Вокальный циклдармы, я булмаһа симфония кеүек әйберҙәр яҙғандан һуң әйтергә булыр. Моға ниәт барҙыр был йәһәттән үҫергәлер? Алла бирһә, былай планда бар, эйе. Ярай, был йәһәттән уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Мөмкинлектәр тураһында ла һеҙҙең менән һөйләшергә ине. Сөнки бына әле быйыл республикала һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгән кешеләр тураһында хәстәрлек йылы тип иғлан ителгән. Ошо хәстәрлекте тояһығыҙмы? Бармы һеҙҙең өсөн мөмкинлектәр? Бының өсөн барлыҡ теге уңайлы шарттар булдыралар бит инде. Өфө ҡалаһында ла теге ниндәйҙер уңайлыҡтар булдырыла. Тауышлы светофорҙар, пантустар ҡуйыла бит инде. Был беҙгә генә түгел, барлыҡ мөмкинлектәре сикләнгән кешеләргә ҡағылы тип уйлайым. Шуға шарттар бар тип уйлайым. Улар беҙҙең өсөн дә уңайлы, шул уҡ башҡа светофорҙар да барыһы ла бөтәһе өсөн дә уңайлы. Эйе. Ә бына һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгән дигән һүҙҙе хәҙер ҡулланабыҙ. Ҡаршы түгелме уға ундай һүҙгә? Бының менән беҙ сынапта сикләнгәнбеҙ инде. Мәҫәлән, күреү һәләте юҡ бит беҙҙә бит. Әммә беҙ быны улайтып, мин шулай, минең һаулығым сикле, мөмкинселегем юҡ тип ултырырға тейеш түгелбеҙ. Беҙ киреһенсә икенсе кешеләргә өлгө бирер өсөн беҙҙең мөмкинселектәр юҡ түгел, бар, эшләргә тейешбеҙ тип уйлайым. Һеҙ ысынлап та күптәр өсөн өлгө булып торағыҙ, сөнки киреһенсә һеҙҙең музыкаль яҡтан бына мөмкинлегегеҙ башҡаларға ҡарағанда киңерәк дип әйтергә лә мөмкин. Мөмкинлектәргә килгәндә, бына хәҙер заман технологиялары бик ныҡ үҫешкән. Музыка яҙғанда, беләмһеҙ, брайль шрифты буйынса музыкаль нотлар. Системаһы ул бит инде электән килә. Беҙ шул уҡ программаларҙы уҡыныҡ бит инде. Шул уҡ биология, физика, химия, алгебра, геометрия тип әйтәйек инде. Бөтә дәрестәр мәктәптә инә. Әммә беҙ ҡул менән генә брайль системаһы буйынса уҡыныҡ. Бының өсөн барлыҡ шарттар булдырылған, хатта башҡорт шрифттары ла бар. Шуға мин был уңайлыҡтан берендә дә ҡыйынлыҡтар юҡ тип уйлайым. Ә компьютер технологиялары ул йылдан-йыл үҫешә, шулай уҡ махсус һөйләй торған программалар бар, гаджеттар, телефондарда шул уҡ программалар бар. Беҙ, тимәк, интернет киңлектәренә лә сығалабыҙ. Был киреһенсә шулай уҡ мөмкинлектәрҙе арттыра. Әлеге ваҡытта һеҙгә ниндәй йырҙарға йыр һорап мөрәжәғәтләр, ниндәй йүнәлештә? Төрлөсә булып китә. Кемгәлер теге мөхәббәт турында, кемдер туған яҡ турында. Лирик йырҙар, шулай. Лирик йырҙар. Кешеләрҙең мөмкинселектәренә ҡарайһың да,
башта тыңлап карайың, ниндәйрәк йырҙар йырлай ала икән, төрлөсә йырҙар ижад ителә инде. Ә балалар өсөн йыр ижад итеү ҡыйын түгелме? Сөнки балаларға ижад ул үҙенә күрә бер яуаплылык та ҡатмарлы яғыла башлай бит. Был яҡтан былай, Аллаға шөкөр, килеп сыға. Балалар менә телевизион конкурс беҙҙең БС каналында бара бит инде, Сулпылар тигән. Унда ҡатнашалар, мөрәжәғәт итәләр. Былай әлегә ауырлыҡтар булған юҡ. Электән күп әйберҙәр тыңларға яратам бит инде. Төрлө йүнәлештә, бәлки шуғалар журналистар, матур шиғыр яҙабыҙ. Фекерҙәр киң булһын өсөн күп уҡыйҙар бит инде. Беҙгә киреһенсә күберәк тыңларға кәрәк инде. Пландар тураһында. Пландар ана шул балалар йырынан торған йыйынтыҡ сығарырға һәм күберәк инструменталь әйберҙәр өсөн ижад итеп ҡарарға. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, уңыштар теләйбеҙ артабанғы эшегеҙҙә. Үҙегеҙгә рәхмәт. Һәм әлбиттә илһамлы ижад. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла үҙешмәкәр композитор Сибай ҡалаһының театр-концерт берләшмәһе йырсыһы Азат Исҡужин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.